Hamsama tamo nya tong saboke kubui hamsama mani thang saboke ba maya angi thang abo kahanya khoraksa chala chungno saka bo khoraksa buribe Facebook ti sinoi salkolok romoi hamsalai tongkha te burni family bo jotono saiman ka borni hamjakmani kok phiaba tabu hinkai o chala chakiri khaya hane burni family o chalano sak nangya plus buribo sak nangliya amsuk hamsagi tonglai family yagulo tabu hinkai o buri saka ani ama babu tabuk nono chakiri khaya hane chajakliya abagai aki je angna tomani angka ani no chalia sorry ang tabuk ma babuni kopanya tongsinai Please kai nang ani live ni kutol thang ni buri abo ka hai kok sai breakup khairika o chalano haipano chalake tabuk bo bini hamsama burino pogi mansakya tesa kipil mana musuma bai o video ni bukhakte bini buri rangsak te bini ama babuno bukhani ko kacharka abagai phadi hinka chengtini o chalabai burini secret live diary khulgai nalena te video no skip khaya kare pati jora kahke na di jodi skip khake buchiman gala Celani mong John Tripura bo hinkai Tripura ni phatara thangi samungkai tongo kami korbuk bini girlfriend ni mong hinkai pidi koloi celabono rangsak hne lobby ringo kami teleamura bo hinkai Tripura no pori tongo note borok ni pula hamsama salmar ingka 22 May ni 2022 ni simi tabuk 12 October 2022 hinkai borok breakup ungkha reason hinkai cela chakiri khaya hne phadi hinkai tabuk John Tripura te pidi koloni secret diary khulgai naina bahake tamungkha abagai video no skip ta khadi kisala norobo once mo kotor manana Pulia sikang cela Facebook go khoroksa burino hi hello hone message khakya a jora buribo o chelani message nugai reply rui tongkha abo hakino chelabai buri Facebook go message khalaiye last pachingo borok phone number noi kok salainani chengkha chelabai buri atike phone ba jora kolok romoi daily kok salai tama jora khoroknai no bukhamani borok hamjalai thangka te jing jotono saimono pulia katal hamjama jorawa hamjama borbo daily kok sai khorang khanai tongnani musung haideba a bagai o chelabai buribo daily phone call khaye kok salai tongkha ati jora yang burni nogo jotono Simon ka o buri eba boroni besaje khoroksa chalabai hamjak tomani haipono burni family pulia sekang o chalabai burni hamjak toma kongno khanai a chalana mungsa hamya chaya saya tangi henkai burni family jotono o chalano pulia chajak toma bage abo hake o chalabai buri khoroni kha baksa ke hamjaki tonglema jora borok kok rilakya thiachak loki baksa tongnai henai eba semai narik lakya tabuk a kok eba semai ungkha buri o chalabai yakar thana kirijage chalano saka motom nung buika hetang di do ano yakar ta kalang di olophano a jora chala saka rangsak ang buika hai angya nung se pori tongne borok olo nung alka chalarobai maladia chance angi thangno jodi nung ano buni kobai yakari kalangke ani buka tamong nei rangsak chala abo hake burina saka apro buritesha saka motom abo kai kokta wansudi chine hamsama kasaro bujia sapona sawi tongthong jeng khoroni logi baksa ke tongnai ang nono kuno dino yakar ya motom buri abo kai kok sai o chalani bukhano methepka atike khoroni logi baksa hamsak toma jora buri bini phone recharge paima jora ke o chalano call ke sawo motom anile phone recharge pakya kisa recharge khai redi burini ati kongno khane chalabo hamsak toma bage jepro buri sawo Apuruno cela a burino research khalerika salcha burni achaima sal eba birthday ni salo o cela bini hamsama burni mungai birthday cake pai bini dolrongno enjoy khalerika tei dolrongno saka tini ani burni achaima sal abagai ani burni mungai o cake norong jotoni bagai tei je bil angmani abo ang rinai cela bini buri rangsana amsake hamsagai burni achaima salo dolrongno enjoy khalerika batta mo sanai atike khoroni kha baksa bujilai toma olo thangnai 12 October 2022 a horo buri o chalano message khai saka jeng khorni kagnanya nangsine tangi hinkai ani nokni borok ama babu kakite nana songkebo phano nono sajagliya apage jeng kaglanya nangsinai Burini ati kongno khane chala saka amsuk logi baksa tongi kok rilai family tangi kagna kok saitong khanadi jeng khorni kok thik ange logi baksa hamsak tongke nini nokni borobo salchalai chini hamsamono bujiwana tabu angnono pogi bahagi tongnai nini bagi angtam khai tongkha nungje saw abono khalai tongo op rangsak nini hamsama nini care khaimorong te pogi man galak rangsak please nang kagna kokta sari chala dukho nangsaki o burino saka a jora buri saka ani ama babu kaki song nono kisapona chajagliya ang ama soni kobanya tabuk tongsinai nung bo please kai ani live ni kotol thangsiri angte nung bai tongmalia agini kongno wansugi kuno maya je angna tongmani angka agi roko ang wansuk jakliya a bagi sorry tabu angte nung bai tongmalia sorry burini sorry salmaya golo a horni 12 ekta rogo chala o burino video call khai kapka please rangsak ano pogi yakari tathani nung je namani ang nono rinai tebo nung kerile ang tongi man galak
chela video call khai kapsuka apro buri saka ang nini thani te mungsapono nagya te saka ani bai khoroksa chakiri khaya chalabai kajak thangmani botabu belai cost manjak suka abuni bagai ani ama babu songbo ano chakiri khani chalabano kainaipu nongle chakiri bo khaya a bagai ani ama babu song te kaki song nono sajagliya Burini ati kongno khanai chela saka rangjak ang chakiri khaipono nono chakiri khainani bihi kahke toninai nono mungsa samung khalai riglak nung je nango abono rinai chela abo hai samo olo buri saka ani ama babu song jodi a kongno gosiga henkai che angbo gosinai ma babu gosia henkai angbo gosimaya tamoni henkai angle ma babuni koboni tongsinai chelabai buri thangne 12 October ni horo video call khai khoroksana nasike kablachega and borni hamjama a salni simino breakup ong lakya henibo jeng saimanka a bagi chela breakup ongma salni simi tabu kono maiche meya tonge aramaya hopung sabung kamang mokol mukti thaglia paithego chela bini hamjama burini family no jigonsa ko kasarka jeng khorokni ni hamjama kasaro please jeno ta sagari tangi henkai ang ani buri rangsang ekdom kubui bokhabana hamjago bokorile ang tongi mangalak ang bono jeskai pono nango please rangsak nungbo ani story video nai tongke ani live tese kipli phadi nung je saw ang abono rinai ang chakir khaipono nung je nangmani ang nono ruimano please rangsak ani bukhano bujidi nung kori henkai ang tongmaya te nini nokni ama babuno bo ang sanamu sungo joto chela hamya angya baksa chela chakir khaya samung khane pono nijine hamjama borno je nangmani ruimano chakiri khane simi nijini buri eba bihigno kahamge tonimano abo kahaya chakiri kerirok henkai sakni bihigno kahamge toni telang manya diba police ka abono bo bujina di ma babu tebo chuno ta sakagdi ang bo kerile tongi manglak jaskai pono bono nangu police ma babu chini hamjamono bujwe wasya pono chuno chance ruine di Bidoni paithego chung abono sanai jotono jani ja borono kaham family eba chakiri khane pano kanemo chungo haideba but aro sajanai kokle abose je chela chakiri khaya samung khane eba businessman boroke jani ja hamjama borokno je nangmani mani rui tonima edeba sudo chakiri khane roksimi da jani ja bihik besano je nangmani mani rui toniman ba o kongnote ani dara bai dolte munachong tamo sanamo chung chuno comment box comment ke sari jate boibo norni comment nugai kisale kaham wan sumung phaimano Tai kaisa kok sana thange askal chakiri khane borok kai rohor pano baksa henkai nijine hamjama borbai makaje ke henkai thirok thangu plus baksa chakiri khane bosai manpano belai birman mani tongnai bo tongu abo norobo nugi tona news rogo abagi jeng amsuk buni family ni kok aborok sana thangya sudo asano sanai kisa kaham hamya baskang jora rongni bagi bo wan sugina lekhe sanai henkai norok jotono johan tripurani secret live diary khanai man khana bo bini burino ekdom kubui bokhabai hamjama bagi tabubo nasingjak te jeng sanai jodi nung o video no nai tongke nini chelani bokano kisa wan sugi bujina di bo nung kerile tongi mangala sol dol rok norbo jodi nini bokani kok jengbai share khane musungkai description box o tini Facebook te Instagram link rezak aro share khaimano hambai